Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? ХӀокху дуьнен чу мел долуш долу бер дуй аьлла. Рождение, бер дуьнен чу делла-кх. И бусалба а долуш долуш ду аьлла. Деза дуй и? Дуй деза? Цуьнан хам бан безий? За это ниӀмат Далла баркалла ала дезий? Дера деза. Делан Элчано ма аьлла, цхьа бер дуьнен чу дер дац аьлла, кхетий, бусалба долуш бен. Аллаху акбар. Хьо дуьнен чу велла бусалба а волуш. Юха хьан дай-наной бусалба хилар бахьана долуш, хьо оцу бусалба дин тӀехь виса. Делан дуьхьа дийца дуккха хӀума дац и. Цундела и день рождения дуй, даздел аша. Муха дазде хаьа шуна аша? Марха кхаба, я сагӀина хӀума ло, хьан накъостий хьа а гулбай. Оршот дийнахь ахь марха хӀунда кхобу аьлча, хьадисанах цо: «فيه ولدت», ша цу дийнахь вина аьлла цо. Оршот де дуй, понедельник. Цу дийнахь марха кхобуш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун аьлла цо? Ша цу дийнахь вина аьлла цо. Вина бохург хӀун ду? Бусалба а волуш дуьнен чу ваьлла ша боху. Марха кхаьбна цо. Марха кхобий ахь, Делан Элчано ма-дарра дазйина ахь иза. Амма сагӀа лой ахь, иза а даздар ду. ХӀунда аьлча Далла деш шукур ду ахь иза. Юха цхьаволчо олу: «Элчан асхьабаша ца дина, Ӏусман», олу. Стоп! Делан Элчано диний и? Тоьаш дуй? Дальше дӀадоьгӀу вай. И хьадеана ца хилар, и вайн передать дина ца хилар, это не значит и дац. Цара ца дина бохург ма дац и. Цундела хьо вина де дуй, и деза де ду хьуна. ХӀунда ду? ХӀокху дуьнен чу уггаре доккха ниӀмат хӀун ду? Хьо бусалба хилар ду. Хьо дуьнен чу вогӀучу дийнахь, хьо бусалба волуш дуьнен чу вогӀуш ву. Аллаху акбар, ма ниӀмат ду иза.